Hai kula-kula sabarataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bujur banar. Han, ketemuan pulang kita Jijah lawan kula-kula sabarataan hari ini. Wah, hari Nah, kula-kula, inggih dikawani wan ulun Aziza wan jua Nita lah di Ahad kamarian nang kaya biasa. Nah, handak mahabarakan gasan bubuhan pian habar-habar nang tajadi di banua kita samingguan sumalam wan kaina jua. Kita ada siapa kaina, Nita? Nah, kaina kami akan mandatangakan langsung. Mandatangakan nih lah. Mandatangakan langsung beliau ini seorang praktisi perias ya lo, mulai zaman bahari dari tahun 82 sampai wayah ini, karena beliau banyak berkisah nih perkawinan adat Banjar zaman bahari kaya apa. Nah, kita jua membahas karena kaya apa perkawinan adat Banjar bahari lawan wayah ini. Nang sabujurnya kaya itu lah. Nang sabujurnya nang kaya apa. Inggih, mbah itu prosesi-prosesinya jua gasan bubuhan pian nih nah, nang handak badatang kah atau nang handak bakawinan, nah handak Badatang lawan siapa, Jijah? Badatang ke rumah kita kah? Ya kalau bailang kah, bailang kah? Bakanalan dulu kaya itu lah. Nah, bujur banar. Inggih, jadi gasan bubuhan pian nang panasaran nang kaya apa gerang sabujurnya lah ada tradisi urang Banjar nih nah, ampun kita nih nah, nang harusnya kita tuh tahu kaya itu, Nita lah. Bujur. Wan jangan sampai kita tinggalakan. Nah, tapi kaina dulu masih lawas kami handak mangawani bubuhan pian. Jadi bubuhan pian jangan kamana-mana, tetap mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua mangasih mangawani bubuhan pian sabarataan lah, nang mana bubuhan pian duduk haja di muka TV bubuhan pian sambil makan wadai, sambil baramian wan kula-kula lawan keluarga jua kaya itulah, mahatiakan habar-habarnya supaya semakin tahu lah wan banua kita Kalimantan Selatan. Nah, habar nang panambayan ada nang apa, Nita? Nah, ini habar dari Hulu Sungai Tengah. Nah, tajauh sedikit. Tajauh sedikit lah. Nah, jadi dari Polres Hulu Sungai Tengah ini nah, kula-kula ai, maungkap kasus praktik pengamasan ulang baras dengan kamasan SPHP Bulog. Nah, jadi ada produk matan praktik ilegal ngitu dipasarakan ke wilayah Kabupaten Paser di Provinsi Kalimantan Timur ujarnya. Wan jua sudah berjalan 6 bulan, Jijah ai. Padahal ini harusnya jadi perhatian bersama kaya itu jua lah. Wan ini ada diungkap lawan Polres Hulu Sungai Tengah kaya itu, Nita lah. Jadi ini adalah praktek ilegal. Nah, kaya apa informasinya, langsung aja kita umpati. Polres Hulu Sungai Tengah melalui jajaran Reskrim maungkap kasus praktik ilegal pengamasan ulang baras dengan menggunakan kamasan SPHP Bulog 5 kilo. Praktik ini didapati di Desa Telang wan Desa Awang Baru, Kacamatan Batang Alai Utara. Atas tamuan ngini, pihak kapolisian sudah maamanakan dua ikung tarsangka, bainisial HT wan JH. Kasat Reskrim Polres Hulu Sungai Tengah, AKP Andi Patina Sarani, maungkapakan, palaku mangaku manggawi pangamasan baras lukal nang kualitasnya di bawah standar Bulog, ka dalam kamasan SPHP Bulog 5 kilo. Kamasan ngini diakui palaku didapat matan manukari kamasan bakas nang dijual padagang baras di pasaran. Andi manyampaiakan, satiap minggunya palaku mampu mangamas ulang baras lukal sabanyak 400 karung mamakai kamasan SPHP Bulog 5 kilo. Produk ini kamudian dipasarakan di wilayah Kabupaten Paser, Provinsi Kalimantan Timur. Kasat Reskrim Andi Patina Sarani manambahakan, pihaknya masih malakuakan pangambangan kasus ngini supaya kawa katahuan pihak-pihak lain nang kamungkinan tarlibat. Atas nang digawinya, kadua palaku HT dan JH taancam 5 tahun kurungan panjara. Ya, kula-kula mulai dari Kabupaten Hulu Sungai Tengah tadi. Bujur, lo, babulik pulang ke Banjar. Babulik pulang ke Banjarmasin, kula ai. Nah, ini habarnya mengenai pemerintah Kota Banjarmasin nang basiap handak maulah sakulah rakyat matan Kota Banjarmasin. Jadi rahatan mahadang panambahan rancana pambangunan sakulah rakyat di Kota Banjarmasin, kula lah, itu mendapat catatan gasan lakas menggawi panambahan sahikitar lahan, kaya itulah, sahiktar lahan ditambahi kaya itu nah. Inggih, gasan sakulah. Bujur Bujur banar. Nah, jadi ujar habarnya pemerintah Kota Banjarmasin ini jua manyiapakan Sakulah Rakyat Tunggal Gamantan nang dipusatakan di Gadung BBPPKS Mulawarman, Banjarmasin. Oh, di Mulawarman. Di daerah Mulawarman sekalinya. Kan itu memang daerah sakulahan-sakulahan, Oh, inggih, bujur. SMP ada, SMA, SMK. Inggih, kayak SMA itulah. Favorit di situ. Bujur, takumpul di situ. Takumpul di situ. Sekarang diulah pulang sakulah rakyatnya. Nah, tapi disuruh mencari dulu sahiktar tadi tanah lah. Bujur banar. Nah, kita itihi kaya apa gerang habarnya ini gasan bubuhan pian sabarataan. Adanya surat jawaban matan Kementerian Pusat terkait pengajuan proposal pembangunan Sakulah Rakyat Kota Banjarmasin di intangan Gubernur Soebardjo, Kalurahan Basirih, Banjarmasin Selatan, ditindaklanjutiakan Pemerintah Kota Banjarmasin. Kapala Dinas Sosial Kota Banjarmasin Nuryadi manyampaiakan pihaknya manindaklanjutiakan hasil verifikasi nang maamanati gasan manambahi area lahan sahiktar matan luasan ideal nang disyaratakan. Parahatan mahadang prusis panambahan lahan tuntung, manurut Nuryadi, pihaknya jua manyiapakan Sakulah Rakyat Tunggal Gamatan nang cagar dipusatakan di Gedung Balai Ganal Pandidikan wan Palatihan Kasajahteraan Susial, BBPPKS, Mulawarman, Banjarmasin. Sakulah Rakyat Tunggal Gamatan disiapakan ulih Pamarintah Kuta Banjarmasin wan cagar bafungsi pada tahun ajaran hanyar 2026 di hadap wan kawa manampung 80 ikung palajar. Nah, kula-kula, sudah kita itihi tadi habarnya, kaitulah mengenai Sakulah Rakyat, mudahan lancar prosesnya lah, Nita lah. Amin. Wan kawa menjadi kabarmanfaatan gasan pelajar-pelajar yang ada di banua kita. Nah, bujur banar. Nah, masih bakaitan jua lawan kalau tadi sekolah rakyat. Sakulah hanyar, inggih, sekolah hanyar ini sagan kakanakan sakulah jua. Bujur. Ini terkait lawan program utama pemerintah makan gizi gratis. Nah, inggih. Nah, tapulai-pulai sudah kita nih, handak jua makan bergizi gratis kaitu lah. Parlu jua kita nih. Nah, jadi kakanakan nih antusias sekalinya, Jajahai, menyambut adanya program makan bergizi gratis panambayan. Nah, ini ada di sekolah dasar di Banjarbaru. Nah, kula-kula lah, setiap paket makanan ini dipastiakan ujarnya basatandar gizi sesuai dengan kebutuhan lawan siswa-siswa. Oh, jadi program MBG ini hanyar tamulai di sakulah ini, kaitu lah, Nita lah. Nah, jadi antusias banar kakanakannya mahadang. Nah, langsung aja kita itihi kaya apa gerang antusiasnya. Ini dia. Baratus kakanakan Sakulah Dasar 1 Kamuning Banjarbaru kahimungan. Kakanakan pelajar menyambut antusias pelaksanaan panambayan program makan bergizi gratis matan Satuan Pelayanan Pamanuhan Gizi Polda Kalimantan Selatan. Sabuah inisiatif nang bartujuan gasan maningkatakan gizi wan kasihatan kakanakan sakulah. Wayah baisukan, bubuhan pelajar sudah kada sing sabaran mahadang jam gasan makan siang. Ompreng-ompreng nang baisi pamakan langkap, mulai nasi, lauk pauk, sayuran, sampai ka buah-buahan dibagiakan kalawan buhannya. Makanan ngini disiapakan dangan standar gizi nang katat, mamastiakan satiap kakanakan mandapatakan asupan nutrisi nang saimbang. Salah saikung siswi SDN 1 Kamuning, Tasya, manyambat katujuan pakit makanan nang disajiakan, rasanya jarnya nyaman. Samantara Kapolda Kalsel Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan mangatakan, terkait kalangkapan gizi satiap pakitnya sudah disasuaiakan wan kabutuhan gizi bubuhan palajar. Dikatahui Satuan Palayanan Pamanuhan Gizi Polda Kalsel sudah barjalan panambayan wan malayani 1.700 palajar di dalapan sakulah gasan tahap panambayan matan 3.220 panarima manfaat. Diharapakan kawa mambantu maningkatakan prestasi akademik wan mangurangi angka stunting di Banjarbaru. Nah, kula-kula ngitu kita itihi sudah antusias banar kakanakannya. Bujur, dasar bujur rami banar lah. Mun pina anu pang nah ulun malihat pina kacar pang. Kayaknya lain kakanakan aja pang handak makan gizi gratis. Kita handak jua lah. Kita handak jua nang gratis-gratis satu nyaman pokoknya kula ai. Inggih. Langsung aja nah kita ke berita nang selanjutnya. Habar nang selanjutnya gasan bubuhan pian. Ini sekalinya masih dalam rangka memperingati HUT kemerdekaan kita ke-80 nih, Tala. Masih ada di akhir Agustus ini. Agustus, 31 Agustus banar kita nih nah. Jadi KB TPA Rumah Pintar Batu Licin binaan PKK Kabupaten Tanah Bumbu lah kula di bawah bimbingan Andi Irmayani Rudi Latif melaksanakan karnaval kakanakan usia dini di Jalan Dharma Praja, Gunung Tinggi, Kecamatan Batu Licin. Nah, raminya kakanakan jua lah umpat karnaval. Kakanakan dini umpat karnaval. Nah, kaya apa raminya? Kita itihi pulang habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Kegiatan ngini diumpati wan panuh sumangat kakanakan nang tampil dengan berbagai kostum kreatif, unik wan lucu. Tujuannya gasan mananamakan nilai sumangat kemerdekaan matan anum. Kapala KB TPA Rumah Pintar, Restinawati nang jua Bunda PAUD Kecamatan Batulicin maungkapakan rasa bangganya malihat kawanian wan kreativitas bubuhan pasarta. Kegiatan ngini salalu manghadirakan kasan tersendiri. Karnaval ngini rutin dilaksanaakan satiap tahun. Salain sarana gasan manuangakan ide kreatif, karnaval ngini jua malatih kawanian kakanakan gasan tampil di hadapan umum. Malalui kagiatan ngini sakaligus malajari bartanggung jawab, kerjasama, sarta manumbuhakan rasa nasionalisme. Imbah karnaval, palajar KB TPA Rumah Pintar Batulicin jua mamariahakan HUT kemerdekaan dengan kegiatan baragam parlumbaan. Kalakuan nang lucu wan kocak kakanakan ngini manarik perhatian urang tuha wan warga sekitar. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula, sudah kita itihi lah raminya semaraknya merayakan HUT kemerdekaan ke-80 di Kabupaten Batulicin. Iya, bujur. Kabupaten Tanah Bumbu. Kabupaten Tanah Bumbu, bujur, nah, ulun pulang tuh salah. Kecamatannya Batulicin. Inggih, Kecamatan Batulicin. Nah, cuman memang terkenalnya Batulicinnya ya, kalo. Batulicinnya, bujur. Nah, kula-kula datang Batulicin karena kita berpindah pulang ke lain. Tapi jangan ke mana-mana, jangan buhan pian yang berpindah. Bubuhan pian tetap aja di muka TV hadangi kami. Karena masih ada lagi Kabarnya masih setengah lagi kita sampaikan, Ita lah. Nah, bujur. Jadi, kula-kula sabarataan tetap saksikan Habar Banua. Jangan supan Bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan lah, masih mengawani ulun Azizah Wanita jua lah, gasan bubuhan pian mahabarakan kaitu nah. Masih ada sadikit lagi habarnya sebelum kita kena baalih batamuan lawan narasumber spesial kita. Bujur banar. Nah, kula-kula sabarataan bubuhan pian nang katuju bejukungan. Nah, ini pas banar. Urang Banjar banar. Urang Banjar banar, ya Allah. Sakalinya pemirsa ai ada ngarannya lomba bajukung tradisional. Nah, ini semalam dilaksanakan sudah jajahai di aliran Sungai Martapura di Desa Bangkal, Kecamatan Sungai Tabuk. Inggih. Nah, imbah itu jua parlombaan ngini jadi perhatian masyarakat dengan manampilakan bapuluh tim dayung. Maka Banyak banar lah nih tim dayungnya, iih, tim dayungnya nih didatangakan langsung dari Kabupaten Banjar wan jua Barito Kuala. Wah, rami banar. Berarti bajukungan kaitu lah. Kayak apa lagi terus pacu jalur kah? Iya. Ini sambil kayak itu, kayak itu lah. Bujur ya kalo. Nah, langsung aja kita lihati nah kayak apa lomba bajukungan. Satiap tim tardiri matan enam ikung pasarta nang batanding mamakai sistim gugur saikung lawan saikung. Lumba dilaksanakan di sapanjang 300 mitir manuntut kakumpakan wan kahancapan ragu. Baratus warga antusias manyaksiakan partandingan matan pinggir sungai. Suasana nang mariah tarcipta wan panonton nang mandukung bubuhan pasarta. Salain sabagai hiburan, kagiatan ngini jua manjadi wadah gasan malastariakan tradisi sungai nang bahigaan wan kahidupan masyarakat Banjar. Pamarintah desa baharap, lomba jukung tradisi ngini kawa mambangkitakan minat masyarakat tarhadap olahraga dayung khas banua. Panyalanggara jua manargetakan kagiatan ngini manjadi agenda tahunan supaya budaya sungai tatap tarjaga wan diwarisakan kalawan generasi nang anum. Han, rami banar kalo jijah bajukungan. Ini mudahan lah kada tahun ngini aja ada lomba bajukungan, tahun-tahun kaina ada jua dan makin banyak lagi nang umpat. Bujur banar. 13 kabupaten kota lautnya lah. Nang mana Kalimantan Selatan ini banyak banar sungainya lo. Bujur banar. Jadi sabar kawa tiap minggu, tiap bulan, tiap hari kaitu kita bajukungan lah. Siapa memberi hadiah jijah? Inggih. Nah, masing-masing aja. Inggih, bujur. Kula-kula kita balik pulang lah ke habar nang selanjutnya. Ini mengenai Festival Budaya Saijaan. Kita baalih pulang nih bakunjangnya ke Kotabaru. Jauh banar nih pulang. Jauh banar ke Kotabaru lah. Jadi ujarnya ada penghargaan itu dibari matan Kementerian Pariwisata kalawan pemerintah Kabupaten Kotabaru nang sacara konsisten umpat membantu pengembangan sektor pariwisata kula lah melalui penyelenggaraan Festival Budaya Saijaan. Nah, rami banar. Bujur. Ini dasar bujur acara tahunannya Kabupaten Kotabaru. Wan tiap tahun itu pasti masih mariah kaitu, Nita ai. Bujur. Nah, langsung aja kita itihi jua nah, Jija handak melihat langsung kaya apa budaya-budaya apa aja, festival-festival apa aja nang ada di Kotabaru. Kita umpati habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Festival Budaya Saijaan nang merupakan kagiatan wisata unggulan Kabupaten Kotabaru digawi pulang nang ka-11 kalinya. Kagiatan dibuka secara rasmi ulih staf ahli Mantri Pariwisata Fajar Hutomo. Pada malam pambukaan nang barlangsung di Siring Laut, panghargaan jua dibariakan matan Kementerian Pariwisata kalawan Pamarintah Kabupaten Kotabaru nang secara konsisten mambantu pangambangan sektor pariwisata melalui panyalanggaraan festival ngini. Tarbukti, Festival Budaya Saijaan 2025 tarpilih nang kaampat kalinya masuk dalam Kharisma Event Nusantara sabagai salah satu matan 110 event dairah nang dinilai baisi daya tarik wisata nang tinggi wan kaarifan lukal nang kuat. Tarkait ngini, Wakil Bupati Kotabaru Syairi Muhlis baharap kainanya Kotabaru kada hanya tarkanal wan lagu Paris Barantai, tapi jua mandunia dengan kaindahan destinasi wisata sarta event pariwisatanya. Banyak hal nang harus dibaiki dangan karjasama sabarataan lapisan masyarakat gasan kamajuan wan kabarlanjutan pariwisata di Kabupaten Kotabaru sabagai penopang pertumbuhan ekonomi. Samantara ngitu, Festival Budaya Saijaan manjadi wadah gasan palastarian wan pangambangan budaya di Kabupaten Kotabaru nang sangat baragam. Dengan tema Magic from the Sea, tahun ngini festival maangkat pulang kaarifan lukal suku Bajau, galaran sani budaya wan bazar produk kreatif unggulan lukal sarta baragam kagiatan kreatif lainnya. Dari Kotabaru, Fitri, kontributor TVRI Kalimantan Selatan. Kula-kula sabarataan. Nah, kita ucapakan selamat dulu yang nyata sagan Kabupaten Kotabaru, ya kalo. Menerima penghargaan langsung dari Kementerian Pariwisata. Bujur, langsung dari kementerian. Ini kita doakan mudah-mudahan jua festivalnya ada tarus setiap tahun. Amin. Lawan jua makin banyak warga kaya itu nah yang datang ke Kotabaru. Bujur, nang meramiakan festival budayanya, banyak banar rangkaian acara seni budayanya jua kaya itulah. Mudahan kita tahun kaina kawa umpat lah, Nita lah. Amin, amin. Ya kalo. Nah, jadi kula-kula sabarataan, imbah ini jangan ke mana-mana, bubuhan pian tatap aja duduk di muka TV buhan pian ya kalo, atau di muka YouTube. Nah, hadangi kami, masih ada lagi berita-berita nang lain yang handak kami sajiakan sagan bubuhan pian. Jangan ke mana-mana, tetap di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan, babulik pulang. Bujur banar, mangawani bubuhan pian. Jangan sampai tulai, jangan sampai baalih pandangan bubuhan pian lah lawan dua galuh nang bungas langkar gini loh, mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian gini. Sadikit lagi habarnya. Nah, ada apa pulang, Nita, habar nang salanjutnya ngini? Nang salanjutnya ngini, ya lo, tantang mananggulangi permasalahan umpan tarnak jar, Jija ai. Ini jadi wahini musim kemarau ya kalo, pina ngalih kaya gitu nah menanggulangi permasalahan umpan ternak ngini. Jadi sejumlah mahasiswa Universitas Lambung Mangkurat ini maulah umpan amoniasi matan gayanggang kalawan patarnak di Tapin. Nah, jadi ada menghadirakan solusi. Bujur, nang kaya opsinya nang kaya itulah di tengah kakaringan ngini kaya itu, Nita lah. Bujur, langsung aja kula-kula kita umpati informasinya. Biasanya gayanggang imbah dikatam dibiarakan manjadi pupuk alami di lahan partanian. Tarnyata gayanggang kawa diolah jadi umpan tarnak nang barnilai ekonomis gasan bubuhan patarnak, khususnya wayah musim kumarau. Walaupun gayanggang kawa tanpa diulah tarlabih dahulu, tagal kada kawa mambari protein nang cukup gasan tarnak. Ulihnya bubuhan mahasiswa Universitas Lambung Mangkurat mambari palatihan kalawan patarnak di Tapin tantang cara mangolah gayanggang manjadi umpan nang kaya protein. Yakni gayanggang ditambahiakan urea sahingga kualitasnya maningkat. Mahasiswa Jenny Amalia Kartika mangatakan pambarian umpan gayanggang ngini basifat situasional saparti ngalih mandapatakan umpan rumput wan lainnya. Baharap kainanya umpan matan gayanggang ngini kawa dikanal luas ulih bubuhan patarnak sahingga Kabupaten Tapin kawa baswasambada daging di Kalimantan Selatan. Nah, ngitu kula-kula ai, mudahan solusi nang dibariakan matan mahasiswa tadi tu kawa menjadiakan pakan ternak nang ibaratnya ngalih mencari, ya kalo. Bujur. Apalagi musim-musim nang kaya ini. Jadi kasian jua munnya ternak matian kadada umpannya. Bujur banar, untung banar ngalih lah, inggih. Mana larang pasti lo. Nah, kena naik pulang harga ternak. Bujur banar, mudah-mudahan kaya itu tadi bermanfaat solusinya, kawa membantu bubuhan para petani jua lah, supaya kawa makanan kita nih, Nita lah. Bujur. Nah, kula-kula, ini ada habar nang terakhir nang handak kami sampaikan gasan bubuhan pian. Ini masalah iwak jua nah. Tadi masalah tarnak, ini masalah tambak iwak pulang. Iwak lah. Tapi tambak iwaknya unik nih, Ta ai. Ada di tangah kota. Nah, mana hula pian para anu. Banjarmasin lah ada. Bujur. Anu lah, tambak iwak di. Jadi siapa nang kawa mananggul lah kula lah, sakalinya di tangah hibak parumahan di kota Banjarmasin ngini tasambunyi sabuting tambak iwak nang jadi sumber makanan sigar bagi masyarakat kota Banjarmasin wan jua di luar kota Banjarmasin. Nah, ini dikalula ulih saurang babinian haja. Tambak ngini jadi contoh bahasil maiwak di kota nang kawa manambah lawan parsadiaan makanan di kota. Wah, harat banar sidin lah, babinian ha pulang. Babinian ha pulang. Imbah ini kita jua batambakan iwak lah nih, Ta lah. Jadi ini unik banar lah, di tangah parumahan kota Banjarmasin sidin batambak iwak, payu pulang ditukari. Mulai dalam kota wan luar kota jua. Nah, kaya apa gerang bantukannya? Bubuhan pian handak tahu, itihi habar nang sauting ini. Matan luar, dairah ngini kalihatan nang kaya parumahan biasa. Tapi di balakang dinding rumah di Jalan Rawasari, Banjarmasin, tasambunyi sabuting tambak iwak lawan puluhan kolam nang hibak lawan iwak hidup. Ngarannya Wanti, binian baumur 40 tahun nang maubah kasukaan jadi usaha. Mulai sabuting kolam halus, wahini inya sudah baisi labih pada 20 kolam tarpal nang lebar tangahnya sampai 5 meter. Ada talu janis iwak nang diharagunya, yaitu iwak lele, nila, wan patin. Jenis iwak ngini dipilih marga banyak dipesan urang wan waktu panennya lakas. Gasan maharagunya, Wanti mamakai kolam terpal, marga labih ringkas, nyaman diawasi, wan tahan amun ada banjir nang rancak datang di daerah ngini. Mulai panambaian hanya kawa mahasilakan 20 kilo saharinya, wahini tambak ngini kawa mahasilakan sampai 150 kilo iwak hidup saban harinya. Nang dijual kada hanya ka pasar di Banjarmasin, tapi jua sampai di dairah Kapuas, Kalimantan Tengah. Matan kasukaan jadi usaha, halaman rumah jadi tambak iwak. Kisah tambak iwak ampun Wanti ngini jadi contoh bahwa siapa haja kawa mamulai usaha. Malahan matan wadah nang sadarhana, tambak iwak di tangah kota ngini jadi bukti bahwa tanah nang babaya pas kada jadi halangan. Barakat cangkal, tambak iwak di halaman rumah kawa jadi usaha nyata gasan manambah panghasilan hidup di kota. Oke. Nah, kula-kula sabarataan lah, akhirnya sudah kami sampaiakan sabarataan habar gasan bubuhan pian. Rami banar kita bakunjang 13 kabupaten kota Kalimantan Selatan lah, Nita lah. Kada sabarataan jua, tapi jauh-jauh tadi lah, mulai Jauh-jauh. Kota Baru, ke Batulicin jua, ke Hulu Sungai Tengah lah, bubulik jua ke Banjar. Bujur banar. Tapi bubulik pulang, bubuhan pian lah, jangan kemana-mana karena imbah ini ya lo, Jijah, kita sesuai pamandiran di awal tadi handak bapandiran lawan seorang legend, wah, di Bujur banar. Dunia perkawinan adat Banjar. Tata rias atau bubuhan pian nang suah memakai jasa sidin nang kaya itulah, nang dasar bujur sama-sama handak malastariakan adat budaya tradisi kita urang Banjar. Nggih, nah jadi kula-kula sabarataan jangan kemana-mana, bubuhan pian tatap haja di muka TV ya kalo, hadangi kami bapandiran imbah ini. Jadi tetap di Habar Banua, Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan, makasih banar bubuhan pian masih mangawani ulun Aza Wanita jua di program kesayangan bubuhan pian lah. Nang mana nang kaya kami padahi di awal tadi, kami kehadiran narasumber spesial nang mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian ngini. Kita handak membahas mengenai perkawinan adat Banjar dari masa ke masa. Nah, pas banar nang kami hadirakan di kamarian ngini nih, Nita lah. Sidin ini adalah praktisi sekaligus jua panulis lah buku Banjar Perkawinan Adat Banjar dan Tata Rias Pangantin Banjar dari Masa ke Masa, nang mana sudah legend jua di banua kita. Nang mana masyarakat Banjar nih sekalinya masih kantal banar kaya itulah lawan adat tradisi budayanya, apalagi lawan proses perkawinan nang panjang tahapannya sebelum bujur-bujur kawin di hari H kaya itulah, melewati ada ngarannya badudus, badatang, batimung, wan lain sebagainya. Nah, kita handak tahu nang kaya apa gerang di zaman wayah ini, nah, apakah masih sama nang kaya wayah dahulu kah? Apa sudah ada nang barubah di zaman nang modern wayah ini? Pas banar kita sudah kehadiran Ibu Hajah Mursimah Dimyati. Ya. Nang ulun padahi tadi, penulis wan jua praktisi kaya itulah mengenai perkawinan adat Banjar wan tata rias nang sudah legend jua. Selamat sore, Ibu, apa habar pian? Baik, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah, Nita lah. Beliau ini, selain ujar Jijah tadi legend banar karena beliau sudah beisi salon. Nah, bahari ngarannya salon ya kalo. Itu sudah dari tahun 82. Ya, 82 bulan, nah, belum lahir kita, Nita. Belum lahir. Lawan jua kita nih penasaran jua zaman bahari tuh, perkawinan adat Banjar tuh sama kah kada lawan wayah ini? Karena beliau ini kan juga sekaligus penasehat jar lo, penasehat di Harti Melati. Harti Melati, Kalimantan Selatan. Jadi ibaratnya beliau ini tahu dah seluk beluknya kaya apa adat perkawinan zaman bahari lawan wayah ini nang mungkin banyak jua nang sudah berubah, Jijah ai, pinanya lah. Heeh, nah, bolehlah Ibu langsung aja kita kisahakan dari zaman bahari yang pian tahu adat Banjar handak bakawinan tuh masih sama kah lawan yang wahini atau banyak sudah yang ditinggalakan? Sepengetahuan saya, bahasa Banjar aku ya. Bebahasa Banjar kita. Inggih, ya, kada ingat. Kita bebahasa Banjar. Anu, sepengetahuan kami lah, dari dulu sampai sekarang, Inggih. Sepertinya perubahan itu pasti ada. Inggih. Menyesuaikan dengan kondisi dan global, kemajuan zaman dan lain-lainnya. Inggih. Nah, ada yang bahannya mungkin tidak, kadada lagi lah. Inggih, ini, Wak. Nah, jadi diganti mungkin lah. Nah, ada jua misalnya kayak make up lah. Itu kan sifatnya kontemporer. Inggih. Jadi mengikuti global, mengikuti perkembangan zaman. Inggih, inggih. Nah, jadi kalau dahulu misalnya, kalau pengantin tuh harus kuning misalnya lah. Inggih. Nah, sekarang kan glowing lah. Inggih. Bercahaya-cahaya, kemudian seperti mengkilat gitu lah. Nah, jadi disesuaikan. Ada beberapa hal yang disesuaikan lawan keadaan sekarang ini. Nah, cuman kalau prosesinya itu dari awal misalnya kayak basasuluh, badatang lah, batatakunan, batapung, apa ngarannya, pangatar patalian, Inggih. Kemudian nikah, kemudian batamat. Itu sebagian masih ada yang memakai. Tapi sebagian karena waktu, karena mungkin kesibukan begawi segala macam lah, Inggih, si pengantinnya. Jadi mungkin kada sempat. Inggih. Cuman pada hakikatnya itu dari dulu sampai sekarang sebenarnya kalau bisa kita lestarikan. Nah, ada tradisi kita, Bu. Ada adat istiadat. Memang kalau adat istiadat inilah kadang-kadang bertentangan dengan agama Islam. Contohnya, bahambur beras kuning misalnya lah, piduduk. Nah, piduduk tuh kan jatuhnya tuh kayak sirik lah. Nah, jadi kadang-kadang ya tradisi-tradisi misalnya. Agama ya agama modelnya kayak itu nah. Dan tradisi ini perlu kita lestarikan. Nggih. Karena siapa lagi kalau bukan kita? Ah, bujur. Nah, jadi makanya kami ini berdasarkan buah pikiran, berdasarkan pengalaman selama dari tahun 82 buka salon, Kemudian tahun 86 membuka kursus. Seterusnya merias pengantin itu dari bahari sudah. Nggih. Nah, sampai kalau sekarang sudah kada lagi, cuman narasumber aja lagi. Nggih. Nah, jadi itu adat istiadat ini kan artinya kebiasaan dari satu tempat. Nggih, nah, bujur. Nah, tadi misalnya kayak di Banjar kayak ini adatnya. Nggih. Kalau di Hulu Sungai kayak ini adatnya, lain lagi. Nah, jadi itu tergantung dengan kebiasaan. Adat istiadat itu adalah kebiasaan dari suatu penduduk yang dari datu nininya lah, dari nenek moyangnya, inya menggawi itu sampai sekarang. Cuman katanya sekarang ini memang banyak dikurangi. Tapi tidak menutup kemungkinan lah, kayak beusung jinggung misalnya lah. Inggih. Apa itu, Bu? Usung jinggung itu yang pengantin yang diandak Oh, inggih, beusung. Oh, beusung. Usung jinggung ngarannya. Nah, itu tuh kan ada daerah-daerah tertentu, misalnya kayak Balangan. Kawan di Balangan tuh masih bekisah. Nggih. Ujar inya kada kawa, Bu ai, kada digawi. Bila kada digawi hamuk pengantinnya, jarnya. Nah, tapi di daerah lain ada aja nang kawa ditinggal. Nggih. Jadi ibaratnya tuh tergantung keyakinan masing-masing. Nggih. Ada yang yakin, ada yang kada, ada yang ini, ada yang itu. Jadi yang penting aku buah pikiranku segala macam kuberanikan diri menuangkan di buku segala macam apa yang kualami, segala macam apa yang kami alami selama kami memberikan kursus. Nggih. Jadi buku ini bisa dijadikan panduan untuk mereka yang belum tahu masalah pengantin misalnya lah. Nah, anak muda sekarang mungkin supaya jangan sampai ketinggalan. Nggih. Ini adat kita. Bujur. Nah, istilahnya tuh apalah, Warisan gasan kita, warisan. Nah, makanya kami memberanikan diri. Kami ini bukan dari budayawan, bukan dari ahli mengarang, tapi pure Praktisi langsung. Apa yang kami tahu, apa yang kami waktu bahari itu alami, dituangkan ke buku. Buah pikirannya nah. Nah, jadi ini adalah asli pemikiran kami sendiri. Nggih. Dengan bermacam beragam-ragam. Nggih. Nah, jadi istilahnya tuh apapun kejadian waktu kami memberikan kursus, apapun saat itu kami ini, jadi kami tidak memakai peragawati atau model lah. Nggih. Nah, yang kami tampilkan di sini adalah pengantin yang asli. Oh. Bolehkah melihat, Bu? Boleh. Nggih. Jadi, Masya Allah. Ini nah kula-kula ai buku hasil buah pemikiran sidin ya lo, sudah sidin bukukan di sini. Ini judulnya Perkawinan Adat Banjar dan Tata Rias Pengantin Banjar dari Masa ke Masa. Jadi memang beliau ini karena memang praktisi langsung ya kalau Bu lah, dari 82, hasil-hasilnya semuanya dituangkan di dalam sini. Nah, ini ada sejarahnya. Dasar bujur ulun melihatnya lengkap banar pang nih, Nah, jadilah sekilas tuh sudah langsung pengalaman kami, kami tuangkan di sini dari tahun 82 membuka salon sampai tahun 2025. Ini di galeri. Salonnya masih ada, Bu lah? Kada ada lagi. Oh, kada ada lagi. Nah, tadinya salon. Nggih. Kemudian berubah menjadi lembaga kursus. Oh, inggih. Nah, itu berapa puluh tahun. Kemudian sekarang jadi narasumber aja lagi. Nggih, nggih. Karena kada dibariakan anak lagi. Oh, inggih. Nang sudah kami pada tadi sudah legend sih ini kayak itu lah. Anak pian ada jua kah yang menerus turun-temurun, menerus Kada, inya kuliner. Oh, beda anu lah, beda arah. Beda arah. Nah, jadi sini pengalaman kami waktu ke istana, ke ibu apa, tim Soeharto segala macam. Ya, pian sudah sampai situ jua, Bu lah? Masya Allah, nah, jadi ini ada, nah, urang banua kayak itu kula lah. Tapi ini tahun 87. Nggih. Nah, saat itu kami meumpati lomba. Lomba rias pengantin, tapi kami waktu itu pengantin Banjar tidak terlalu populer lah. Jadi pengantin anu waktu itu Betawi. Nggih. Juara satu umum seluruh Indonesia. Ini bisa dilihat, Jijah, ini make up pengantin zaman dulu gitu ya. Memang medok banget gitu. Bujur. Apa ya medok tuh, apa bahasa Banjarnya? Medok banar nang kayak itu lah, nang kayak tabal, iya, tabal. Jadi kuning hijau. Memang auranya kalau zaman dulu tuh lebih ke kuning-kuningan kayak gitu lah. Nah, jadi ini perlu kami jelasakan lah. Nggih. Ini karena sudah mengarah ke pengantin. Inggih. Jadi pengantin di Banjar ini ada tiga. Nah, apa aja tuh, Bu? Nah, tiga ini pertama dulu Bagajah Gemuling ngarannya. Oh, nah, Bagajah Gemuling ini dari abad 15 sampai 16 abadnya lah. Jadi ini masih dipengaruhi kerajaan Hindu. Kerajaan Hindu, inggih. Jadi di sini istimewanya yang tidak ada di daerah lain, alisnya itu bercabang, ngarannya kiliran taji. Kiliran taji, kiliran taji. Nang ada ujungnya ada cabangnya. Nah, sekarang ikam tahu lah kiliran taji itu apa? Apa itu, Bu? Yang di ayam. Ayam tuh batisnya tuh ada kalo melengkok. Oh, inggih. Nah, di cekernya tuh loh, ya, orang bahari itu lah di batis. Meumpamakan sesuatu itu biasanya inya melihat di sekitar. Oh, karena di sekitar. Nah, melihat ayam, oh bagus ini diulah anu. Nah, modelnya kayak itu nah. Oh, jadi maksudnya kayak kiliran taji itu maksudnya tajam. Oh. Jadi asumsinya itulah matanya tuh seperti tajam. Oh, asumsi orang bahari itu. Nah, itu pengantin yang pertama. Yang kedua dari Baamar Galung Pancar Matahari ngarannya. Nah, ini inilah Pancar Matahari. Ini masih anu lagi. Yang ini masih Gajah Gemuling. Nah, sini ada lain. Ini sini, sini sebelah. Ini, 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 ini. Oh, ini. Nah, ini abad ke-16, 17. Nggih. Ini sudah masuk sudah pengaruh Islam. Galung Pancar Matahari. Nah, masuk sudah pengaruh Islam. Nggih. Jadi babaju. Kalau dahulu tuh kan kada babaju, nya bakemben aja. Kemben tuh jaka kita tuh tapih dada. Oh, amun lalakiannya kah, Bu? Lawan biniannya jua? Ya. Nah, jadi ini sudah babaju. Nah, kemudian abad ke-19 itu ada lagi ngarannya Babajukun Galung Pacinan. Nah, itu dipengaruhi oleh bangsa Arab ke Indonesia, kemudian lawan Cina. Jadi pembauran. Nah, bibiniannya babaju Shanghai, Cheongsam lah, lalakiannya bakupiah Alpi dan babaju Arab. Nah, tapi ini belum baku. Jadi masih dalam proses. Kami dari ahli rias pengantin masih menjalani. Tapi promosi sudah, apa ngarannya tuh, sosialisasi sudah, yang belum hanya lokakarya. Nah, lokakarya itu yang punya wewenang tuh adalah perias pengantin pusat. Nggih. Nah, mereka tuh punya konsorsium yang membakukan. Nah, jadi istilahnya lah, kalau pengantin daerah Nusantara itu ngarannya pembakuan. Pembakuan. Tapi kalau istilahnya pakem itu biasanya Jawa. Jadi jangan tapaling. Oh, jadi beda tuh, Bu lah? Beda. Maksudnya beda sambatannya aja. Tapi kalau istilahnya sama aja pengertiannya padahal sama. Nggih, pengertiannya sama. Cuman kalau pakem itu biasanya dipergunakan pengantin Jawa. Nggih. Tapi kalau inya Banjar, daerah lain, Palembang misalnya segala macam, nah itu ngarannya pembakuan. Baku sudah. Kita pembakuan berarti, Bu lah. Pembakuan berarti. Oh, jadi berarti nah, ini tahun 2013. Pakem jua menyambatnya. Nah, 2013. Lalu kami bakukan, apa, kami tuangkan sudah ke buku. Jadi ini sudah pakem. Nggih. Biar bahasa Jawa, bahasa Indonesianya, bahasa Banjarnya. Banjarnya pembakuan. Pembakuan. Sudah baku. Nggih. Nah, itu sudah dari jenis-jenis perkawinan. Lengkap banar ya, kita ada bujur bukunya ini. Nah, dari pakaian, make up, ya lo, dari zaman bahari, dari abad ke abad aja sudah. Nah, makanya dari masa ke masa, jaka kita, wah, ini dari apa yulah bahasa Banjarnya? Masa ke masa. Mulai dulu sampai wayahini, ya, dari bahari sampai wayahini. Sampai wayahini. Namun dari prosesi ini pang perkawinan sorang pang, ini, Bu, banyak yang tadi kan jar pian maumpati ibaratnya perkembangan zaman jua banyak yang ditinggalakan. Tapi aslinya bahari itu prosesi perkawinannya nang kaya apa gerang, Bu? Mulai dari mana dulu? Oh, dari basasuluh. Prosesinya. Badatang kah atau ada apa? Basasuluh dulu. Basasuluh lah. Oh, basasuluh lah, Bu. Maksudnya itu batatakunan. Oh, batatakunan. Anu, maksud siapa? Adakah sudah? Oh, ya ampunnya, misalnya anak siapa, keturunan siapa. Nggih. Karena kalau zaman bahari itu keturunan itu sangat penting lah. Nggih. Oh, nah kaya itu, Bu lah. Oh, penting banar. Anak siapa jar, keturunan siapa jar. Nah, urang mana jar. Nah, kaina sudah basasuluh, hanyar batatakunan. Setelah batatakunan, hanyar badatang. Oh, ulun kira nih kayak jadi satu prosesi itu badatang aja seberataan. Sekalinya beda-beda nih, Ta. Beda-beda. Ini ada 10 lah. Nang terakhir tuh batamat. Inggih. Batamat itu sebelum urang kawin. Kawin kan biasanya ya pengantin batatai lah. Batatai itu kan sekitar jam 12, 11, 12-an lah. Nah, jadi sebelum paginya itu biasanya pengantin bibiniannya ini batamat. Karena bahari itu harus batamat, kada kaya wahini. Oh, inggih. Kalau bahari itu harus batamat. Syaratnya. Jadi harus bisa membaca Quran. Al-Quran. Nah, jadi ada gurunya. Jadinya bapayung kembang biasanya. Nah, itu behias jua lah. Behias jua. Pengantin, nah, calon pengantin lah masih lah. Jadi calon pengantin biasanya dipakaiannya kayak pakaian haji. Oh. Nah, kayak itu baharinya tuh. Nah, lalu setelah inya babagi wadainya, apam biasanya dibagi. Nah, itu kakanakan marabutakan. Maksudnya tuh supaya bisa mengaji kayak si pengantin tuh nah. Inggih. Nah, kena sudah tuntung itu bersalamatan dan sebagainya, baca doa semua, hanyar pengantin bersanding lalu dipakaiannya pakaian Banjar. Nah, kemudian ada ngarannya sujud sehari. Bahari itu kayak itu. Sehari. Wahini kada ada lagi. Wayah ini nang jarang ditamuakan berarti, Bu, sujud sehari. Sujud sehari itu hari ini nah lah. Kada. Oh, di luar dari batamat lah. Waktu aja acara perkawinan. Oh, acara perkawinan. Nah, jadi imbahnya bersanding segala macam, lalu dibawa urang ka wadah lalakiannya. Itu ngarannya sujud sehari. Sujud sehari. Nah, setelah situ bersalamatan dan segala macam, hanyar bulik ke rumah bibiniannya. 3 hari kemudian hanyar ngarannya bemalam di wadah bintuha. Wahini kada ada lagi itu. Kada ada jua, Ibu ai. Inggih, karena apa? Mintuha sebelum kawinan, Bu lah, berarti. Kada, sudah kawinan bemalam dulu wadah mintuha. Nah, jadi istilahnya tuh baharinya tuh apalah, Baelang. Pengantin baelang 3 hari. Wahini kada ada lagi itu. Karena kesibukan, kesibukan pengantinnya, kesibukan orang tuanya dan sebagainya. Oke, jadi prosesinya itu ternyata ada 10, kula-kula ai. Mulai dari basasuluh ya kalo, Bu. Habis itu batatakun tadi, ibaratnya misalnya udah cocok nih buhan pian ya kalo, langsung ai badatang. Nah, imbah badatang maantar patalian tadi lah, imbah itu maantar jujuran, mas kawin lawan mahar. Nah, itu masih ada mun wahini lo. Harus itu. Wajibnya itulah. Wajib banar. Banjar nih. Hanyar banikahan. Nah, bila sudah banikahan ada jua nih ngarannya balarap atau buang kilasan, itu apa, Bu? Balarap itu maksudnya kan selama inya dipingit. Jaka bahasa anu tuh dipingit. Dikurung. Nggih, dikurung. Nah, dikurung itu inya bapacar lah, kemudian bertimung. Nggih. Oh, prosesnya nang ini nih prosesnya nang kada boleh dulu batamu lawan lakiannya lah, Bu. Kada boleh dulu. Oh, sabarapa lawas waktunya, Bu? Itu biasanya ya sekitar ya semingguan lah. Seminggu sebelum, seminggu setelah bekawinan. Sebelum. Sebelum, berarti. Di sini nikah dulu, habis itu balarap, Bu ai. Ya, nikah tuh kan anu, inya apa ngarannya, prosesinya kan ada itu. Oh. Nah, kena pas acara pengantin betatai, itu ada lagi prosesinya. Maksudnya nih kayak ini, pengantin turun, diarak kalau ada bibiniannya. Nah, itu macam-macam ngarannya. Nah, kena setelah apa ya? Inggih. Nah, tapi Bu, kita imbah ini masih banyak lagi nang dibahas nih, Ta. Inggih, kita handak batakun pulang kaya apa gerang perkembangan di zaman wayah ini nah, kaya kekanakan-kekanakan kaya kita nih masih kah memakai nang paling khas banar nang wayah ini rancak kita tamuakan kaya itu, Bu lah. Tapi kita hadang dulu, ada nang handak lewat satumat, kula-kula Habar Banua, jangan kemana-mana, bubuhan pian tetap kawani kami, standby aja di sini kaya itulah. Nang handak tahu kisah selanjutnya di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, jangan supan babahasa Banjar. Ya. Kula-kula sabarataan masih mengawani bubuhan pian di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Nah, kita masih handak bapandiran lah nih, Ta lah. Karena banyak banar pina handak kita tetakuni, kaya itu nah lawan Ibu Hajah Mur nang sudah hadir di Habar Banua. Inggih, tadi tuh kita bapandiran masalah prosesi ya kalo. Jadi ada jua ulun penasaran, Bu ai, prosesi bamandi-mandi imbah sudah banikahan tuh ada bamandi-mandi. Apa bedanya lawan bamandi-mandi lawan nang di luaran? Ini kita sehari-hari mandi jua kaya itu malah. Tapi kawin mandi-mandi pulang gitu. Mandinya bakambang ya kalo. Tapi ada jua kan Jawa tuh ada jua mandi-mandinya. Nah, amun Banjar nih apa bedanya ibaratnya kaya gitu nah, Bu? Oh, nah kalau mandi-mandi istilah Banjar itu sebelum kawin lah. Jadi handak membuang kilasan, Oh, membuang sebelum ibaratnya tuh Membuang naas-naas lah. Inggih, bujur. Nah, jadi di situ ada acara batawang tawar lah, ada acara balarap, ada acara basalamatan. Inggih. Cuman sekarang sepertinya kadang-kadang kan masalah adat istiadat dengan agama Islam ini kan bertentangan lah. Inggih. Nah, jadi kadang-kadang kita kada tapi kawa jua terlalu menonjolkan banar. Nggih. Jadi cukup kalau bagi aku cukup aku tuangkan di buku aja. Karena apa? Kita menghias pengantin misalnya. Inggih. Kan kita kada kawa memilih. Pengantin nih inya kebiasaannya kaya apa, segala macam kaya apa, misalnya lah. Nah, jadi kalau misalnya kita pancing-pancing, bapiduduk kah, Bu? Misalnya. Oh, kada usah. Nah, jangan. Batapung tawar kah, Bu? Kada. Nah, jadi kadang-kadang kita mengikuti aja. Inggih. Karena kena ada bahasan kaya model kaya bahambur baras kuning segala macam, bapiduduk itu dianggap apa ngarannya tuh ya lah, dianggap kurang, kadada di Quran, kadada di hadis. Nah, jadi syirik jatuhnya. Nah, jadi kadang-kadang kita mengikuti apa yang diinginkan oleh Pengantin. Pihak yang memanggil kita pengantin, misalnya kaya itulah. Nah, sama halnya dengan make up, kaya itu jua. Kita make up ini ujar si pengantin, ulun, Bu ai, handak nang kaya ini nah. Nah, jadi kita sesuaikan. Cuman kalau kami biasanya lah itu dijelaskan sedikit. Mungkin urang kada tapi paham. Ya ampun rumah nih nah, kada tapi paham masalah adat istiadat. Jadi jar kami rajin tuh anu aja lah, kita nih sekadar adat istiadat banar ai. Nah, jadi jangan terlalu dipermasalahkan. Nggih. Jangan terlalu di apa yo, ditafsirkan lebih dalam lagi. Karena ini kebiasaan satu suku, satu penduduk aja, adat istiadat ini kan kaya itu. Timbulnya adat istiadat adalah kebiasaan dari turun temurun dari nenek moyang mereka. Beda yang di Hulu Sungai, yang di Banjar mungkin, yang di mana-mana. Nah, kalau di Banjar ini kan sudah membaur. Jadi tidak terlalu nampak banar masalah adat istiadat ini. Tapi bagi kami perlu dituangkan di buku supaya generasi muda tahu, tahu, itu aja tujuannya. Inggih. Nah, jadi supaya mereka tahu bahwasanya kita Banjar ini bisi ai adat istiadat. Bujur. Cuman ada yang sebagian bisa diterapkan sampai sekarang, ada yang ya didiam-diamakan lah, anggap gitu, supaya jangan ribut. Jangan sampai kita perias pengantin misalnya lah, tapahual ampun rumah. Kita handak nang kaya ini, jar ampun rumah, kada, kami kada kebiasaan kami kaya itu. Nah, jadi itu hanya kita tawarkan. Kalau mereka bersedia, silahkan. Nah, biasanya kami batakun, "Bu, pian adakah kebiasaan nang digawi kalau ada bapangantenan?" "Oh, kadada," jar, "kami netral aja ini." Nah, ada jua, "Kami harus kaya ini." Nah, tuh pian aja boleh menggawinya. Kami kada tahu lagi. Nah, model kaya itu nah. Jadi diserahkan kepada ini. Nah, kemudian mungkin ikam kada tahu lah, setelah sekarang jarang dilakukan. Apa tuh, Bu? Pengantin turun, pengantin lalakiannya. Nah, itu macam-macam. Ada yang diarak. Oh. Nah, diarak dengan artinya payung kembang, bahadrah, macam-macam itu. Nah, itu ada itu. Tapi masih ada pang, Bu ai, rancak ulun tamui. Tapi di daerah lah. Nah, bahadrah dan sebagainya. Nah, ada jua nang bausung jinggong. Bausung jinggong itu yang bibiniannya di sini nih. Itu bibiniannya aja kah, Bu, atau lalakian dan bibiniannya? Tapi nang menggendongnya tuh dari keluarga kah atau? Kada, dari ahlinya. Oh, dari Kada kawa, kada mungkin orang umum. Oh, memang Memang ada spesial. Bujur, bujur. Yang tukang usung nih ada. Tukang usungnya mulai. Nggih, nggih, nggih. Bila di Banjar nih ada lah masih, Bu, berarti perkumpulannya yang tukang mausung tuh? Ada. Oh, Ada, ada, ada. Banyak itu aja ditamui lengkap lawan yang bahadrahnya jua? Ya, macam-macam inya. Jadi sepaket lah anggap. Nggih, sepaket. Nah, jadi itu ada daerah-daerah tertentu nang inya harus menggawi. Nah, jadi kita kada kawa, apa yu lah, mendustaakan. Inggih. Kada kawa jua. Cuman kita baanu banar ai lagi, apa ya, badamai lah istilahnya. Jadi kebiasaan-kebiasaan satu suku bangsa itu kan beda-beda lah. Nah, jadi tadi itu ada jar kalau di Padang itu inya ketat banar, kental banar. Oh, inggih. Kalau adat istiadat ini kan kental banar. Bujur. Kalau kita di sini masih kena ada panderan kini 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 ya kada nyaman modelnya kaya itu nah. Jadi masih dipengaruhi karena takutan sirik tadi itu pang, takutan sirik. Karena Berarti itu, Bu, perkembangan zaman di bulan. Ada perubahan sudah mulai masuknya kan tadi jar pian dari abad yang sebelumnya mulai bagajah gamuling kan belum bapakaian bebaju. Apa segala macam. Pas Masih. Ada masuk agama Islam, apakah di situ mulai ada perubahan-perubahan yang lalu kada boleh lagi atau kada memakai lagi yang Nah, kalau yang bagajah gamuling itu biasanya itu kerajaan Hindu lah. Oh, inggih. Nah, di kerajaan Hindu ini dipengaruhi kebudayaan Hindu lah otomatis kan. Nah, inya kada bebaju, lalakiannya kada bebaju, kemudian masuk Islam. Lalu mulai Oh, di nah, bekida-kida lah, kayak itu, betutup lah segala macam. Nah, itu baamar galung. Nggih, baamar galung. Nah, di situ jua lah, Bu, yang akhirnya orang mulai memandang hal-hal tertentu untuk prosesi tadi itu jadi sirik yang kayak itu. Nah, sepengetahuan kami lah, bahari itu dipengaruhi jua pang. Nah, jadi kalau yang Hindu tadi istilahnya tuh asalnya tuh dari kerajaan itu penari baksa kembang ngarannya. Nah, jadi dari penari kerajaan kemudian menjadi pakaian pengantin, tapi yang memakai adalah orang-orang keturunan raja-raja misalnya. Nah, kalau sekarang kan orang kebanyakan juga boleh memakai. Inggih, sudah umum aja, Umum aja sudah gitu. Nah. Masya Allah, luar biasa banar sekali perkembangan dari zaman ke zaman ini, ta lah. Tapi, Bu, amunnya kita bapandir masalah perkawinan adat Banjar, nang mana ini adalah adat istiadat tradisi kita urang Banjar kaitu, Bu lah. Apa garang sebenarnya nilai-nilai nang kawa kita ambil, makna dari setiap prosesi-prosesi ini nah, Bu, nang kawa ditarapakan, kenapa kita harus melakukan prosesi-prosesi ini sebelum kita bakawinan kaitu nah, Bu, apa yang kawa kita ambil? Nah, misalnya apa? Misalnya amun prosesi Kayak tadi ada apa ngarannya? Badudus, badatang. Badudus. Mungkin nang ciri khasnya aja, Bu, nang Jadi kalau badudus itu biasanya sebelum perkawinan. Nah, jadi itu ada tapung tawarnya, segala macam lah. Nah, biasanya dikelilingi oleh tatuha-tatuha dari pihak pengantin perempuan dan lakiannya. Nah, modelnya kayak itu nah. Itu Jadi itu nilainya apa maksudnya? Nilainya itu supaya artinya tuh kita lah mendengarkan papadahan dari orang tuha-tuha bahari itu. Oh, inggih. Jadi, nilainya. Oh, setiap proses itu. Kemudian apa, jadi kita membersihkan diri. Nah, jadi ada salamatannya karena, nah, jadi semuaan itu tergantung dengan kebiasaan adat istiadat setempat. Inggih. Wah, berarti setiap proses dari tadi 10 proses perkawinan tuh masing-masing tuh ada maknanya sorang-sorangan gitu, Bu. Istilahnya tuh arti perlambang. Oh. Ada istilahnya. Ada istilahnya kayak itu, Bu. Cuman itu mungkin tersendiri lah kalau mandi-mandi itu ada tersendiri, banyak prosesinya. Inggih. Nah, kemudian ada lagi ya istilahnya tuh bapingit lah. Nah, tadi, Bu lah. Bakurung yang Nang tadi. Pian jelasakan tadi itu pokoknya sudah lengkap banar tertuang dalam buku ini, Bu lah. Nah, semuaan ada. Kula-kula nang handak tahu kayak itu nang bakawinan kah kayak itu lo minta lah. Dan handak melestariakan perkawinan adat Banjar terutamanya. Nah, bubuhan pian kawa langsung melihat di buku panduan ngini ya lo, nang diciptakan langsung lawan ya Ibu Hajah Mus tadi lah. Bujur banar. Nah, kula-kula kada karasaan ya lo, papandiran kita nih habis aja sudah, padahal banyak lagi handak Padahal banyak yang ditakunakan, tapi mungkin, Bu, terakhir banar nih harapan pian gasan urang-urang banua, bujur sabarataan supaya tarus melestariakan ada tradisi Banjar nih kayak apa, Bu? Nah, handak pian sampaiakan kayak tulisan kula-kula. Pertama-tama dulu lah, kita selaku orang Banjar asli lah, perlu jua tahu adat istiadat kita tuh kayak apa, misalnya lah, perlu tahu. Masalah kita mempraktikakan itu adalah masalah nomor dua. Nggih. Yang penting tahu dulu. Tahu dulu, Bu lah. Nah, apalagi generasi muda lah harus tahu, oh, datu niniku dahulu kaya ini. Bujur. Nah, oh, kaya inilah. Jadi kada kalah jua lawan daerah lain. Inggih, bisi jua kita, Bu. Bisi jua. Nah, jadi mudah-mudahan dengan adanya buku ini merupakan panduan, merupakan pembelajaran, Bujur. merupakan apa ya, cerita yang bisa dibaca-baca. Ibu Hajah, mohon maaf karena memang waktunya kita. Ya, ya, kada apa-apa. Tadi kada ingat. Inggih, nah jadi padahal pasti banyak lagi yang Banyak banget yang ditakunakan lah nih, Ta. Oh iya, kita habis ini Batamuan pulang kena di Ahad kamarian minggu selanjutnya. Nah, lawan tema nang berbeda pulang ya. Bujur banar. Terima kasih banyak Ibu Hajah. Sama-sama. Mudahan pian sehat tarus lah, membimbing kami tarus nih, nah, generasi-generasi wayah ini supaya kawa tarus melestariakan adat tradisi budaya kita. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, sudah saatnya waktunya kita bapisah lawan bubuhan pian. Terima kasih banyak banar bubuhan pian sudah mengawani ulun wan Nita jua lah di Habar Banua minggu ini. Nah, bubuhan pian jangan kada ingat kawani kami terus satiap Ahad kamarian jam 5 sore. Bubuhan pian sabarataan jangan supan Babahasa Banjar.